Ministru Agrikultura i Peska, Pedro dos Reis hateten, tratór sira ne'ebé aat ona labele hadi'a tan, tanba ne'e uza tinan 10 ona, tanba ne'e tenke leilaun. Tratór sira-ne'e nia idade ne'e, sosa ne'e tinan 10, 20 ona. Iha kuatru governu konstitusionál liubá. Klaru ke tratór ne'e servisu, sempre hasoru buat todan iha terrenu, fila rai sasán sira-ne'e. Normalmente, ekipamentu sira-ne'e tinan 5 tenke leilaun. Mas ita-nia rai, ita uza liu tiha husi tinan 10 ona. Entaun, com certeza, tenke aat. Maibé, ministériu, ami nafatin uza sira ne'ebé mak restu hodi halo atendimentu iha terrenu, mezmu hasoru obstákulu barak. Sira ne'ebé aat ne'e ita sei iha planu hodi hadi'a? Hadi'a labele ona. Ami submete ona ba iha patrimóniu Estadu para atu leilaun. Leilaun dala hira mak ema labele foti tanba ema lakohi atu sosa besi aat. Tanba ne'e maka ha'u sujere, sasán sira ne'ebé mak karik atu leilaun liga ba mákina sira-ne'e, se dehan tinan 5 leilaun, tenke leilaun para ema ne'ebé maka hakarak atu hola, nia hola para atu uza, la'ós hola besi aat. Ne'e mak problema.